Bankada CNRT deklara la iha efeitu negativu ba dekretu Prezidente da Repúblika ne'ebé nomeia Prezidente Tribunál Rekursu Afonso Carmona, liga ho desizaun Tribunál Rekursu. Segunda-feira ne'e, reprezentante povu iha Parlamentu Nasionál, deputadu bankada CNRT, Patrocínio Fernandes hateten, desizaun tribunál deklara Lei Organizasaun Judisiáriu iha artigu 2 no artigu 76 ne'e inkonstitusionál, tanba la iha deklaradu husi tribunál, entaun la iha efeitu. Tuir nia, iha artigu ida-ne'e, atu deklaradu ou la deklaradu husi tribunál, la iha efeitu, tanba atu utiliza dala ida de'it, i Prezidente Tribunál Rekursu nomeia ona, entaun la iha efeitu. Maske tribunál deklara inkonstitusionál mós, sei la iha efeitu, tanba ba oin artigu ida-ne'e sei la aplika tan. Desizaun tribunál ne'e finál. Ita la halo komentáriu. Ne'e. Ke akordu ne'ebé dehan inkonstitusionál, artigu sira-ne'e la aplika. Ita la iha komentáriu seluk kona-ba ida-ne'e. Juís sira iha tribunál nia interpretasaun mak to'o iha ne'e. Tanba Konstituisaun hatete katak desizaun sira tribunál nian vinkula i finál. Ne'ebé artigu sira deklara dehan inkonstitusionál, la aplika. Selu. Ha'u haree katak lei ida-ne'e, bainhira ita halo alterasaun ne'e, alterasaun ba iha aditamentu artigu 76A, ne'e natureza tranzitória, katak aplika dala ida de'it. Ne'ebé ha'u haree katak ba artigu ida-ne'e, seja deklaradu ou la deklaradu husi tribunál, la iha efeitu. Tanba atu utiliza dala ida de'it, i Prezidente Tribunál Rekursu nomeadu tiha ona. Entaun, sein efeitu. Tribunál deklara dehan inkonstitusionál, sein efeitu, porque artigu ida-ne'e sei la aplika tan ona. Ba oin, la aplika tan ona. Iha implikasaun ba nomeasaun Prezidente Tribunál Rekursu? Pedidu fiskalizasaun abstrata ba Lei Organizasaun Judisiária. La iha ligasaun ho dekretu de nomeasaun do Prezidente Tribunál Rekursu. Ne'e ka? Ne'ebé labele kahur hotu. Ne'e ka? Nomeasaun Prezidente Tribunál Rekursu ne'e aktu polítika ne'ebé Prezidente Repúblika nian liuhusi dekretu Prezidente. Agora, Lei Organizasaun Judisiária ne'e buat ketak ida. Pedidu de fiskalizasaun hosi bankada opozisaun sira ba tribunál ne'e, ne'e pedidu de fiskalizasaun abstrata ba Lei Organizasaun Judisiária. La iha ligasaun ho nomeasaun do Prezidente Tribunál Rekursu. Señór Deputadu, uluk diskusaun ho entidades relevantes sira hanesan Ministériu Justisa, Ministériu Públiku sira-ne'e, ita iha previzaun ona ka lae ba iha artigu 2 ne'e, katak aban-bainrua to'o iha Tribunál Rekursu konsideradu inkonstitusionál? Enkuantu Tribunál Rekursu hasai ona desizaun hodi deside inkonstitusionál ba alterasaun Lei Organizasaun Judisiáriu, ne'ebé antes ne'e hatama husi bankada opozisaun balun husi Parlamentu Nasionál ba iha Tribunál Rekursu, atu halo fiskalizasaun abstrata kona-ba alterasaun lei refere. No tribunál konsidera alterasaun ba Lei Organizasaun Judisiáriu iha artigu 2 labele aplika, tanba inkonstitusionál ka ilegál. Entretantu, desizaun Tribunál Rekursu deklara inkonstitusionál no kumprimentu obrigatóriu ne'e katak, husi Prezidente Repúblika, Governu, no mós Parlamentu Nasionál, inklui tribunál no juís sira, tenke hakru'uk hotu ba desizaun ne'ebé iha. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.